subito. Dessi, tornette, Orris, Mattana e Scala. La Cina, a disposizione del ministro Avelino, Meloni, Rassu, Piras, Lai, Mezes e Pila. Va bene, c'è tempo, altri 5 minuti ancora, dai! Oh!